Ponlonglo, dak police atum sitame kekhang pon lapuson si asai si kedeng pon lapuson si theklonglo. Lasi lang pon-iknon, dak police atum penang an dak raikom saikhi atum bangso kachesong kekham khedun lapuson si non thek ponlonglo dak. Lang pon-iknon, non nelitum nangpaklang bom. Lang pon-iknon lahelo. Dak kekham khedunji aphan si alangtum dak do isi ponlo sitame, sitame rat atum aning kipung pen ajoine si alangtum dak nangbarlo. Raikom saikhi atum sitame dak kekhang un-e lapuson si non do ponlo. Lasi lahenlo rat aning kipunglo, lang pon-iknon. Rat atum aning kipung. Lahenlo nangtum thek ponlongpo. Pu Nimsopimar atum aphan kekham khedun. Nangtum lang pon-iknon lahenlo. Kopi athe si alanglitum aphan kekham khedun ma labang ke isi manghumemelo lasi. Alanglitum ke ahokpet aphan si kapingsailo. Alanglitum dak hele amung sitame kepangbop lapuson si nelitum adulonglo. Lang pon-iknon. Tilalo. Phere memelo. Kachesong, ahiring tangrak kachesonglo. Si hele amung sitame pangbop pon nangkoklo. Sai jokje, raikom saikhi atum sitame lang pon-iknon. Penang an ladak labangso sai along kekham khedun labangso PGR VGR alongle aputhak kachesong along raikom saikhi atum aphan dak kekham khe pon lapuson si nelitum thek ponlonglo, lang pon-iknon. Hele amung sitame pangbop ponlo jo. Lang pon-iknon. Hapu lapu camera person pu lang pon-iknon jo. Dak lang pon-iknon. Lang pon-iknon. Lang pon-iknon. Lang pon-iknon dak. Si Karbi akhei aphan, Karbi akhei kachinghon athek ajoine si alanglitum labangso asai sitame kachesong ponlo, bonsitame alanglitum aphan kekham khe pon sitame dak thek ponlonglo, dak penang an raikom saikhi atum chingrumpet si alangtum dak kham khedunlo. Lang pon-iknon. Jokje. Sir, sir, sir. Live lo ma? Lang pon-iknon, lahenlo first time lo. Lasi, lason akachesong abang ke Karbi Anglong abang sitame live first time pusi pume athema alangtum kekham khe penang an ahiring tangrak pen sita kham khedunlo. Lasi hele amung sitame pangbop ponlo, langsung nangpaklang pon-ik bompo, lasi nanglangdun-ik bomnon, lang pon-iknon. Camera person pu paklang pon. Lahenlo. Lang pon-iknon. Alangtum kabor-i kekham khe ponji aphan si alangtum kebor-ilo, alangtum penang council gate an paleledetji aphan si alangtum dak kekham khe kabor-i pon-iklo. Lasi lang pon-iknon. Lasi suluk sodak pen kachesong. Suluk sodak pen kachesong sitame do pulo. Lahenlo. Live firing lo. Lahenlo. Isi phere meme. Lasonlo. Suluk sodak song pado ponlo. Lasi nelitum nangpaklang pon thun bompo. Lasi rat atum kami kapure. Lasi nanglangdun-ik bomlo, nelitum live nangpaklang pon bomlo. Alangtum council gate an kapaleji aphan si alangtum vang bomlo, hung sitame ladak council gate lele angko ladak CM bungalow lepo dokdok alongsi alangtum dak raikom saikhi atum khangcheklo, khangchek pensi alangtum dak hele amung sitame pangbop pon nanglo. Lasi lang pon-iknon. Nelitum kecheng pen kejut labangso asai, PGR VGR kachesong labangso asai nangpaklang pon-ik masi bor-i ponlo. Lang pon-iknon. Lasi lalo. Ahokpet kachesong pusi alanglitum nangbarlo, puvoiphit sitame pini alanglitum aphan raikom saikhi atum kham khedunlo. Kopi athe si kham khedun ma labangso alamthe aputhak abang ke ilitum mo jo kejut ansi ilitum pachini ponpo. People have left. To, tangte lasi rat atum hele amu kepangbop ajoine si non jok sandal keng-op anta sop chiri tekanglo. Ajahak atum kekat, labangso set pung set pen kachesong, labangso athe la lang-inon, la sandal haihui sitame, penang an atum abang ke keng-op sitame chibikanglo, ma chetekangkanglo mate che-otekanglo. Lasi, lasonsi ahir ingtangrak pen chesongbomlo pini abang ke. Lasi, nelitum nangpaklangpon-ikbom pon, lasi nanglitum nanglangdun-ikbom pon. Lasi lahenlo. Karbi Anglong ahokpet kachesong. Te. As you can see that there has been some Selangor, violence. Le Karbi atum sitame lasi non ateng pulote isi phere meme angang lo, ajat la chesong nulo lasi. Lason ateng pulote isi ajat asai la chesong sitame isi phere meme angang si dolo. Lasi lasonsi raikom saikhi atum labangso, laso angdeng kedengpon abang ke isi phere meme anlo. Lasi hele amu sitame pangbopponlo alanglitum kekham khedunji aphan, lasi isi phere meme lo. Lasi non kevangjilang arni ke lason jongsi, lason kachesong along jongsi lason hele amu kepangbop pulote isi mo arnisi abang ke phere meme angang lo, lasi nanglangdun-ikbom. Selangpon-iknon. Alangli ke. As you can see that the Lasonlo, lasi nangtum thekponlonglo. Alanglitum Taralangso pen vangbom, vangbom, vangbom pen Berela, Berela pen dak Amlapati an nangkele abang ke alangtum ingsamjin pensi nangchesongbom vangbomlo sitame non dak Berela lo. Non ladak Amlapati along abang ke raikom saikhi atum kekham khedun ajoksi penang an arat atum abang ke prat thun asonsi non nelitum thekponlonglo. Lasi langpon-iknon. Sila lo. Lasi hala inut aphan abang ke nep ingnangpon chek asonsi nelitum thekponlonglo, si nangpaklangponpo. Dah. Si theklonglo nanglitum lake. Inut abangphu aphan abang ke nep ingnangpon chek ason. Lasi nangtum thekponlonglo. Gari along sitame kethapponlo. Camera person. Lasonlo, lasi alanglitum ingsamjin pen Taralangso gate pen vangsi alangtum ingsamjin pen kachesong labangso sai dengponlo, bonsitame dak Amlapati along an nangkele abang ke dak CM bungalow adunghet. Amlapati along an nangkele pen abang ke alanglitum dak Ramchoi Samsi raikom saikhi atum abang kekham khedun. Silang. Lasi non nelitum laso labangso alamthe aputhak, la kekham khedun alamthe aputhak nelitum arjuponpo. La pu hini aphan to tangte pu pusi di pini labangso asai along na dak lapuson raikom saikhi atum nangkham khedun labangso alamthe aputhak. Nelitum aphan mane council along an nelitum kepaleji aphan nelitum aphan ahukum ave pusi nelitum aphan la blank firing kurilo. Kisuman atum aphan areng pasolo, arlong kevar dolo, kangdoi dolo, lapen hala inut aphan abang ke non gari arlo thap-pon thotlo. Lasi non la Karbi Anglong arat atum nangmek prang noi. Nangmek chingpu noi non an ke. Netum kachesong aphan ale ke netum pini rengso tanglo. Duk tanglo. Netum avi aphi kipapulo. Nangtum pi pulo nangbar beret ke. Non hala inut abang aphan ke non bom tanglo. Labangso oso aphan koson lo kepajok. Karbi Anglong Autonomous Council atum adai che nangponnon. Netum amonit aphan, netum oso aphan, netum kachesong ingsamjin pensi netum vangbomlo. Netum council paleji pulo memorandum kepidam aphan, lamhoi kepidamji aphan. Tangte latum saikom raikhi atum netum aphan kekhang pen areng kepaso monit rat aphan kiplung. Labangso abang nelitum ning pung tanglo, ning siksak tanglo. Lasi nanglitum council so non kidnap chek kepon der apot nanglitum council asor adai che nangji. Nelitum suluk sudak pele kedam kalidet ke. Nelitum ingsamjin pen peacefully si nelitum rally vangbom. Rally vangbom pen council an paleji pu labangso ahut kopi pulo nangkham khedun nangji ke. Raikom saikhi atum nelitum thangnat ta pasiksak se, thangnat ta padikar de. Nelitum aphan la nanglangplot pen nelitum Karbi arat aphan la nangdongplot pen Labangso kachesong along nelitum aphan nangkekhamkhe pen kobat an amonit lo de areng sotanglo. Arlong pen nangvarlo, nangke-ingdoilo, blank fire marilo. Inut aphan ketheng kechok pen non gari arlo thaptanglo. Komatlo la adai cheni ke? Komatlo adai cheni ke labangso alam abang? Neli arju ingtung, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan arju ingtung. Komatsi adai che-enpo labangso oso non thap je? Konat tong keponji ne gari arlo thap-etlo labangso oso aphan. Komatlo adai che-en nangji council aso labangso abang responsibility che-ennon. Name BJP se charivo. Lapen ladak Karbi Anglong Dima Hasao mai BJP si MP hailo. Dak ke major minority alam avelo. Lasi alanglitum amethang asorkar lo ke. Dak North East MP pen chenglok, hala dak Union Government along sitame, NDA sorkar along sitame, non amat ke alanglitum si dobom. Lasi laso apor jongsi pini BJP asorkar atum bangso Hemprek alam jongsi pachunche pulo tangte, labang ke BJP atum abang ke Karbi Anglong arat aphan Hemprek amen pen kachongthui pame pu abang si klangdakpo. Hemprek chot kali non abang ke PGR, VGR na pachun thekthe. Kopi apotlo lake? Lahelo. Mane rat aphan abang ke lamchak chobai si pibo. Sitame alanglitum ahokpet kepachunche aphan aning hanghe. Laso alam si klangdaklo. Athe non PGR, VGR ke tharle ri pu abang avelo. All party opposition mane chedon sungsarlo. Lapen anchot kali Supreme Court pen sitame laso order tame dolo. Tangte la-an aron ilitum methang alongle kachelongvekji aron dokok aphi ta kopi pusi pangkre ave ma, lahenlo. Laso alam si pini abang ke seme, non ke char team along sa, aja si klem klem ke lato ke, alanglitum aphan asabak sitame ning kachethe abang ke ave. Sojok si pini abang. Mo ta, isi khei kangthem pado nai pulo tangte ilitum non apor pensi, kadokave sitame methang longri cherai kop nangpo, khei cherai kop pen, ilitum lason pensi chesong, ilitum Hemprek sitame nang, si Hemprek jongsi, kaprek kaprek ili amen pen, ilitum longle jongsi bang cherai lap tangte, mo arnisi ilitum Hemprek along sitame labang ke ale aveji. Lasi ilitum non abang ke non apor, laso PGR, VGR alam pen, ladak all party sitame lake consensus lo, kadokave sitame chedon sarlo, lasi labang ke tharle vekpo pusi, council pen sitame lamchak pilo. Sita laso kopi pusi dere ma. Chiklo ha, February chiklo pen ala, February chiklo pen ala pinon, August alo. Chiklo jon throk an apor nangke. Derma ba apor eno. Sitame non abang ke apor lipolo, laso pusi pini abang ke ning kethe lo Karbi Anglong Council atum ke rat aphan isi kachongthui ason mandalo. Laso pusi pini abang puthot, laso methang alongri kacheraiji aphan, longle kacherai komji aphan, lapen jasemet dak indigenous akhei atum, inglong aso arat do-an sitame dak methang alongle, ilitum methang arideng kachipilongji aphansi, pini labangso kachesong lo make, kadokave rat atum sitame vanglo, laso along jasemet, so-arlo atum sitame, nelitum Karbi Nimso Chingthor Asong sitame, ha kecheng penta, methang khei longri apharman, Autonomous State bangso Hemprek kehang kachesong along si dolo, si lo, ipirang an korta problem do. Pirang an PGR kachenglo, mo ke solar project havar along sitame, pirang an Karbi atum aphan abang ke hadak ketharle dokok. Lasi methang alongri lo, methang khei atum jongsi dolongle, ilitum longle ta cherai kom longle pu tangte labang chokchelo. Lasi methang akhei alongri, lapen ili khei aphan ansose, mora ke japan ke mesen japan si, pini abang ke itum Karbi arat kesong ilitum sitame do, lasi ansose pirang japor, Hemprek kachesong along ta, toni se, itum song ta, Hemprek sitame itum long kecherai komji aphan make, ansose nangbar tu nangji pusi, nelitum so-arlo asong kense ahin pen sitame, rat aphan sitame choningri pon padolo. Choro lo pu, pini pen sitame, alangli klardak pen pini bangso kachesong alamthe aputhak nelitum along klardak pen pachinidun thek apot, lapen puthot nangpo nelitum kaprek kaprek along nelitum arju ponthupo, pini songjapo, songjapi atum dopik, songja pinpo, pin atum dopik, lasi alanglitum pen sitame nelitum lamthe isi ni arju ponpo, alangtum klardak pen nangpachini pon aphansi.